Tithokoza Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu, makamaka potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tiphunzirepo mawu ake. Monga mwa nthawi zonse, ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Mu tsiku la lero muli ndine Namanika Malunje. Ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe. Makamaka pa phunziro lathu la lero tifuna tiphunzirepo zokhudza banja ndi ndalama. Mu phunziro limeneli tifuna tiphunzirepo mmene banja lingagwiritsire ntchito chuma chake koyenera. Nthawi zambiri m'mabanja ochuluka pa dziko lapansi pano talephera kugwiritsira ntchito chuma chathu ngati mmene banja limenera kuchitira zinthu zake. Pachifukwa chimenechi chapangitsa kuti m'mabanja ambiri mukhale mavuto wakukhala mu umodzi weniweni ngati mmene Mulungu adakonzera banja. Mongokumbutsanako pang'ono makamaka zokhudza mmene Mulungu adalipangira banja, tikamawerenga buku la Genesis limene linafotokozerapo zokhudza chiyambi cha banja, tiphunzirapo motere. Tikamawerenga pa Genesis mutu 1 vesi yake ya 26, ndi pamene Mulungu adanena kuti tipange munthu mu chifaniziro chathu, kuti adzakhale monga mwa chikhalidwe chathu, adzalamulire za dziko lapansi, mlengalenga ndi mkati mwa madzi. Atalankhula Mulungu mawu amenewa, anadzawakwaniritsa polenga munthu woyamba Adamu. Makamaka anamulenga motere, makamaka tikawerenga pa Genesis chapter 2 mu vesi yake ya 7: "Ndipo Yehova Mulungu anawumba munthu ndi dothi lapansi, nawuzira mpweya wa moyo mphuno mwace, munthuyo nakhala wamoyo." Taonani kuti Mulungu atalankhula mawu kuti tipange munthu mu chifaniziro chathu, adzakhale monga mwa chikhalidwe chathu, nadzalamulire za dziko lapansi, mlengalenga ndi mkati mwa madzi. Choncho inamukwanira Mulungu nthawi yoti akwaniritse zimene analankhulazo, ndipo taona pa Genesis chapter 2 verse yake ya 7 kuti Mulungu akutapa dothi lapansi ndi kuumba, ndipo anatenga munthu anamuumbayo nawuzira mpweya wa moyo mphuno mwace, munthuyo ndikukhala ndi moyo. Tikukamba za munthuyu wamamuna dzina lake Adamu. Tikamawerenga pa vesi la 18 akulankhula motere: "Yehova Mulungu ndipo anati, sikwabwino kuti munthu akhale yekha, ndidzamupangira omthangatira iye." Pa vesi ya 21: "Koma Yehova Mulungu anamugonetsa Adamu tulo tatikulu, ndipo anagona, ndipo anatengako nthiti yake imodzi natsekapo ndi mnofu pamalo pake. Ndipo nthitiyo anayichotsa Yehova Mulungu mwa Adamu anayipanga mkazi, ndipo ananka naye kwa Adamu. Ndipo anati Adamu, uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi, chifukwa anamtenga mwa mwamuna. Chifukwa chotero mwamuna adzasiya atate wake ndi amake, nadzaphatikizika kwa mkazi wake, ndipo adzakhala thupi limodzi." Tikaona mmene Mulungu walikonzera banja, adafunitsitsa ndithu kuti pakati pa mwamuna ndi mkazi makamaka pakhale umodzi weniweni. Ndiye chifukwa chake adatapa dothi lapansi kamodzi nawumba munthu wamwamuna. Ndipo Mulungu atafuna kuti munthuyo asakhale yekha, koma kuti akhale womuthandiza, adachita njira yanji Mulungu pokapanga munthu winayo? Sadapitenso kukatapa dothi lapansi kachiwiri ayi, koma adagonetsa munthu wamwamunayo tulo tatikulu, ndipo pamene Mulungu anachotsamo nthiti yake nayitseka, natsekapo ndi mnofu pamalo pake. Ndipo nthiti imene Mulungu anayichotsa mwa mwamunayo ndiyo anakayipanga mkazi. Pamene mkazi anapangidwa, anabwera pamene panali Adamu. Adamu atadzuka kutulo kwake adaona kuti apa pali mkazi. Mawu amene Adamu alankhula wanena kuti, "Uyu ndi fupa la mafupa wanga ndi mnofu wa mnofu wanga, adzatchedwa mkazi chifukwa wapangidwa kuchokera mwa mwamuna." Ndiye Mulungu akunena kuti chifukwa chotero, chifukwa choti napanga motere, mwamuna azidzasiya atate wake ndi amayi ake nakaphatikizika ndi mkazi wake, ndipo awiriwa adzakhala thupi limodzi. Taona mmene Mulungu anapangira banja. Adafuna kuti pakati pa mwamuna ndi mkazi makamaka pakhale umodzi weniweni. makamaka pakhale umodzi weniweni. Nthawi zambiri pamene tiphunzira ndime izi, pakamwa pathu timatchula ndithu kuti pamene tinakwatirana ndiye kuti mkazi ndi ine ndife thupi limodzi. Koma tsopano pamene tili thupi limodzi, tingachite bwanji kuti tapeza ndalama, mwina ndalama zapezeka kudzera mwa mwamuna kapena ndalama zapezeka kudzera mwa mkazi? Tsopano ndalamayo ifunika igwire ntchito ngati banja. Tinayenera kuti titere. Panafunika tikhalirane pasi ndipo tigawane nzeru makamaka pa zinthu zimene nzosowa mnyumba mwathu. Mwamuna atchulepo zinthu zimene akuziona, mkazi atchuleponso zinthu zimene akuziona. Ndipo zimene mwatha kuzionazo, kenaka muyenera kuona ndalama zimene muli nazo zikhoza kugwira ntchito pochotsa mavuto ati. Zimene mwavomerezana ngati banja ndi pamene ndalama zathu zimayenera kuti zipite ku zimene mwavomerezana. Banja lotere limakhala kuti pakamwa luvomereza kuti ndife thupi limodzi, komanso m'machitidwe ake nawonso akuvomerezadi kuti ndife thupi limodzi, chifukwa takhalirana pasi, tathandizana kugawana mavuto amene tili nawo mu nyumba, ndipo potengera ndi muyeso wa ndalama zimene tili nazo tingachotsere mavuto ati ndi ati. Ndipo pamenepo ngati mwagawana nzeru, muvomerezana zoyenera kuti zichitike, pamenepo ndiye kuti mwachita zinthu ngati banja. Banja labwino limafunika likapeza ndalama liyenera kuti ligawane nzeru mu njira imeneyi. Pamene tili kukamba zokhudzana ndi ndalama, nthawi zonse timakambanso zokhudza katundu. Nthawi zina ngati banja lakolola zinthu zake, mwachitsanzo kuti mwina takolola chimanga kapena takolola mtedza, choncho zinthu ngati zimenezi tazipeza, mwina mwachitsanzo tili ndi chimanga cha matumba 30 komanso tili ndi mtedza matumba 30. Ngati banja zimenezo nzaife tonse pa banjapo. Ndiye ngati tese kuti mwamuna walingalira kuti panafunika tigulitseko mtedza matumba 10 kuti tisovere vuto la fetereza kapena china chake chimene chifunika mu nyumba muja, nzofunika kwambiri mwamuna uja asanapite kukapeza kastomala, akhale pasi ndi mkazi uja, amufotokozere maganizo ake, ndipo mkazi ndi mwamuna tigawane nzeru pa zinthu zimenezo. Koma ngati banja nthawi zambiri sitimapanga zimenezo. Ngakhale pakamwa pathu titchula kuti mkazi ndine ndife thupi limodzi, timavomerezana ndithu, koma tsono pamene tapitapo kachita zinthu timakapezeka kuti tatsutsana pa zimenezo. Ndiperekapo chitsanzo cha mabanja awiri zimene ndidazionapo. Tsiku lina lake banja lidapezeka kuti lagwirizana zosenda mtedza, ndi anasenda mtedza wokwana thumba. Ndiye atasenda mtedza uja, kunapezeka kuti abambo ndi amene anenera kuti anyamule thumba la mtedza apite nalo kokagulitsa, ndi adapita nalo. Ndiye mtedza uja kuja unakwana 53 kilogalamu. Nthawi imeneyo mtedza uli pa mtengo 1000 pa kg, ndiye kuti apa abambo anapeza 53,000. Ndiye tsono chimene anachita abambo awa atagulitsa, ndi anambonena kuti kwa amayi aja ndikauza kuti ndagulitsa 50,000, chifukwa 3,000 eni inayo ntchito. Ndiye kuti abambo ndi amayi aja amavomerezana pakamwa pawo kuti ndi thupi limodzi, koma tsopano zimene abambo akulingalirazi zikuonetsa kuti mmachitidwe awa ndiye kuti ali kuakana amayi aja. Mmachitidwe alukana pamene pakamwa pawo akutchula kuti ndi thupi limodzi. Ndiye abambo chimene anachoka nacho kunsika anakachilimbikitsa mpaka nakwa ukapeza akazi aja. Iyi sikelo sili bwino, ndipo masikelo nesetsa apa ndi apa, ukafika pena 47, ukafika pena 48, moti mmalakala akubwerera nawo. Ndiye mwamwayi wina anandilozera pena nonadi mwamwayi 50 kg ili ni mtedza unakwana 53 kilogram. Mpaka namayi analandira zimene abambo analankhula. Kodi uku abambo analowezadi kuti iwowa ndi mkazi ndi thupi limodzi? Mtedza ndi wawo, mkazinso ndi wawo, koma zapangitsa kuti iwowa mmachitidwe akane pa zimenezo. Choncho machitidwe awa ngosavomerezeka kuti timatsimikizadi kuti mwamuna ndi mkazi ndi thupi limodzi. Zonga zomwezo zinachitikanso ku banja lina. Banja limenelo amayi anatenga mphale kuti apite nayo kuchigayo, upita kwa abambo nikawauza kuti kufunika ndalama kuchigayo. Abambo anapereka 15,000. Apereka 15,000 kwa amayi upita kuchigayo, wachigayo anachaja 10,000. Ndi amayi aziti, ah, popeza 3,000 ninayo ntchito, nkauza kuti tagaitsira 13,000. Ndi anabwera adi amayi, zimene analankhula kuchigayo zija anapanga atafika kwa abambo. Machitidwe awa ndi amene ali pa banja masiku ano, zimene zikusokonezera kuti ngakhale ndife thupi limodzi, komabe machitidwe awa timakhala tili kukana pokhala thupi limodzi. Komabe tidziwe ife kuti mwamuna ndi mkazi akakwatirana monga thupi limodzi, chuma chathu nchofunika tizigawana nzeru. Zinachitika pa banja lina lake, abambo kunkonza kuti tikulitsako mtedza. Basi ndiye ulendo okangana kasitomala, ulendo kunyumba. Wafika kunyumba, wabwera ndi kasitomala, ndiye kuti akauza amayi, kodi makiyi ako ali kuti? Haya ali kuti, atsakulani. Ndiye amayi anatsakula, ndiye kuti abambo anambukoka matumba mtedza. Ndiye amayi aziti, ndiye kuti zakhala bwanji? Ndiye abambo pamene amambuya ala tsopano. Ha, naganiza kuti sinditsoka inu mungaganizepo bwanji? Ine nakazo kuti tigulitseko mtedza kenaka tiguleko feteleza, malinga kuti feteleza akudula. Muganiza kuti amayi pamene pakadayankha bwanji? Abambo akulongosola zinthu okatenga kale kasitomala, amayi sauzidziwa. Banja siliyenera kuyendetsa ngati bwana ndi wantchito. Banja malinga ndi mmene tikuphunzirira banja lili ngati mmene tingalekezere president ndi wachiwiri wake, posiyanitsa ndi bwana ndi wantchito. Bwana ndi wantchito, president ndi wachiwiri wake amayenera kuyendetsa zinthu zawo mosiyana. Choncho banja linenera kuyendetsedwa ngati mmene president ndi wachiwiri wake amachita zinthu zake m'boma limene likuyenda bwino. Chifukwa Yesu tsiku lina adauza ophunzira ake kunena kuti kapolo sadziwa chimene mbuye wake achita. Akamati kapolo akukamba za wantchito, ndakuti wantchito samadziwa kuti bwana wanga alingalira chani, aufuna chani. Munthu utakhala kuti uli ndi wantchito ndiye ufuna kugulitsa chimanga kapena mtedza, ukhoza kungomuuza tapita panso utakangana kasitomala otadza ode mtedza. Wantchito ukhoza kukhala choncho, koma mkazi wako panafunika pamene tizipita kokangana kasitomala kukhale kuonena kuti ife takhalirana pasi ngati banja kuti tifuna tichite motero. Ichi ndi china chimene tiyenera kugwiritsa ntchito makamaka pokhudzana ndi mmene tingagwiritsire ntchito chuma chathu pa banja. Chabwino, funso ndi lakuti kodi ndalama zigwire ntchito yanji pa banja? Ili ndi funso lina lofunikira kwambiri. Taona mmene ndalamazo zitapezeka, taonanso mmene katundu titakhala naye, ifeyo ngati banja tikambirane zoti tichite pa ndalamazo kapena pa katundu wathu. Koma funso lakuti kodi ndalama pa banja zingagwire ntchito yanji? Ili ndi funso lina lofunikira kwambiri mu phunziro lathu. Tudziwe kuti mabanja amakhala osiyanasiyana, koma pano tiyambire banja limene lovutikitsitsa lisanakhale ndi moyo wa mtendere. Kodi banja tikamati banja lili pa mtendere timanena banja liti? Tunena banja limene lili ndi malo ogona abwino, tunena za banja limene lili ndi zovala zokwanira, tukamba za banja limene lili ndi chakudya chokhazikika. Banja limeneli ndiye limatchedwa kuti lili banja la mtendere, kusonyeza kuti banja limene silili ndi malo ogona abwino, lilibe zovala zokwanira, zilibe chakudya chokhazikika, banja limenelo ndilo lovutikitsitsa. Choncho iwowa ngati banja lovutikitsitsa ndiye kuti ndalama zawo ziyenera kumalongosola kuti ayitanitse mtendere pa banja pacha. Alipo mabanja ena ndithu otero oti ikafika nthawi ija ya mvula ija ndiye kuti upezeka kuti afelere nyumba yawo makanika chifukwa chosowa pogwira, amalakalakanso kuchoka nyumba mwawo kuti akause nyumba ya anthu ena. Tikakamba zokhudzana ndi zovala, ena ndi ovutika kwambiri oti nthawi zina amayi umachapa cha abambo usiku okhaokha kuti mdima ukhale ngati chosinthira cha abambo, Kusonyeza kuti banja limeneli lili pa mavuto. Ndiponso banja limene likati likudya ndiye kuti lipeze ganyu. Ngati ganyu sapezeka, ndiye kuti banja limenelo silidya. Choncho banja loterere limatchedwa banja lovutikitsitsa. Choncho banja lotere ndalama zikamapezeka ayenera kuti ayitanitse mtendere. Zizipita kumalo ogona, ziziyang'ana kumbali ya mavalidwe, ziziyang'ana kumbali ya chakudya. Si banja limene lingafune moyo wotukuka, koma lifuna poyamba lipeze moyo wa mtendere. Okondedwa, banja lovutikitsitsa silimafuna moyo wotukuka, koma poyamba lipeze moyo wa mtendere. Simungatheke kuti ana akulira njala pa khomo, ndiye inu nkunena kuti tifune ndalamazi ku banki, tikayike ku banki ndalamazi. Ayi, tikagule malo pa trading yapo kuti timangepo nyumba yoti anthu azidzapangapo lendi. Ayi, pafunika tigule ngolo. Ili ndi mnyumbamo ana akulira njala. Ayi, mufuna moyo wotukuka musanapeze moyo wa mtendere. Awa ndi mavuto amene tikamati anthu ali pa mavuto, ndi kusowa chakudya, ndi kusowa chovala. Nchifukwa chake wobwera kudzalalikidwa ndi Yohane pa Luka chapter 3 kuyambira verse 10, anthu amene anamvetsera uthenga wabwino, Yohane akuwauza kuti tembenukani mitima, lapani, adafunsa kuti ife tikabatizidwa tizitani? Yohane adanena kuti uyo ali malaya awiri azipatsako uyo alibe, chakudya muzichitanso chimodzimodzi. Chifukwa chani adatchula zinthu zimenezi? Chifukwa ndiye mtendere wa munthu umenewo. Sakadanena kuti uyo ali magalimoto awiri apatseko uyo alibe. Umenewo ndi moyo wotukuka ka. Koma Yohane amadziwa kuti ngati munthu alibe chakudya, ngati munthu alibe chovala, munthu ameneyo ndiye ali pa moyo wa mavuto. Choncho Yohane akunena kuti uyo ali malaya awiri azipatsako uyo alibe, komanso zakudya muzichita chimodzimodzi. Choncho banja limene likadalibe mtendere silingafune moyo wotukuka. Koma tikadzakhala ndi moyo wa mtendere, tili mmalo ogona abwino, tili nzovala zokhazikika, tili nchakudya chokwanira, pamene patsopano ife tingadzafune moyo wotukuka. Pakamwa pathu pangadzatchule ngolo, kapena kukagula malo pa trading poti tikamangepo nyumba yoti tizidzachititsa anthu lendi, kapenapo yayi kutenga ndalama ukayika ku banki, ndiye kuti uwu ndi moyo wotukuka. Taona kuti nga mmene banja lingatengere chuma chake lipititse kuti chuma. Tunena kuti ngati banjalo lili lovutikitsitsa, tikamati banja lovutikitsitsa lilibe malo ogona abwino, lilibe mavalidwe abwino, lilibe chakudya, banja limenelo lili pa mavuto. Ndiye kuti ndalama zimene tizizipeza zigwira ntchito ku zimenezi. Nthawi zina zake nikumbukira banja lina lake linachita zinthu mosalongosoka. Abambo adapezeka kuti wapeza ndalama, ku nyumba kuli njala, ndiye kuti adango kale onkakhumbira otagula makina, ndiye odanguchoka kopeza ndalamazo mulomo topita nazo kwa akazi okagawane nzeru yokagula makina mwezi wa Disembala. Komanso banja la kumudzi atiwo mmalingaliro mwawo ankati kakagula makina ndiye kuti tikamakasoka, ndiye kuti zimene anthu azidzasoketsazo tizikagula chimanga. Ndi atabwera nawo makina ku nyumba, wakazi odati, "Mwasiyako kodi zogula chakudya?" Abambo akuti, "Ayi, tsono zikhala bwanji? Mnyumba muno muli njala, mwakagula makina la nditi makina ngoyipa?" Amayi adati, "Ayi, makina nchinthu chabwino kwambiri, koma nthawi ndimene awonongeka yochitira zinthu. Nanga simakazule nkamasoketsa, ndiye kuti tizigula chimanga. Tulo ini January kuno kumudzi mpungwepungwe ukhalapo oti anthu azikasuma, ndi ana angadzabwere nchovala mati adzasoketse kuno." Abambo, muziti mukachita zinthu zanu kumene kumuzibwera kwa ine ngati wachiwiri wanu, tidzagawane nzeru. Mukadapeza ndalama mubwera nazo kwa ine, ndikadakuwuza kuti tigule chakudya, tikhale nchakudya chokwanira, kuti tsono chaka chino ife tilime minda yathu, tilima molongosoka chifukwa chakudya tili nacho. Ndiye kuti chaka chamawa chipotolatola timbewu timeneto, ndiye tikamadzagula makina ka. Koma mwachitiramu, mmalo moti tilime m'minda mwathu, tikhala tidekadeka kukalimitsa. Mpakanso makina wamuganiza zogulitsa motchipa. Abambo adaganiza zopeza moyo wotukuka, koma moyo wamtendere kunyumba kulibe. Ubwino ogawana nzeru ngati banja. Baibulo limaonetsa kuti muwiri muli mphamvu. Ukamachita zinthu mwa iwe wekha wosafunsako mzako wachiwiri, suchita zinthu moyenera ndi molongosoka. Tiye tionepo zimene analemba Solomo potsimikiza kuti muwiri muli mphamvu. Mlaliki mutu 4 verse 9 kulekeza verse yake ya 11. Pa 9 akuti, awiri aposa mmodzi, pakuti ali ndi mphotho yabwino m'ntchito zawo. Pakuti akagwa wina adzautsa mnzake, koma tsoka wakugwa wopanda womnyamutsa. Ndiponso awiri akagona limodzi afunditsana, koma mmodzi pa yekha kodi adzafundidwa bwanji? Ndipo wina akamlaka mmodziyo, awiri adzachilimika, ndipo chingwe cha nkhosi zitatu sichiduka msanga. Mfumu Solomo anapereka chithunzithunzi chofuna tidziwe kuti muwiri muli mphamvu. Ndiye chifukwa kuti awiri amaposa mmodzi, chifukwa mu ntchito zawo muli phindu lalikulu. Akutero Solomo. Mchimodzimodzi pogona awiri akuti pamafunda, pamene ukagona wekha udzafundidwa bwanji? Chingwe cha nkhosi zitatu sichiduka msanga. Choncho mukamachita zinthu muwiri, mudzachita zinthu moyenera, mudzachita zinthu molongosoka. Choncho abambo yawo akadati wapeza ndalama, nabwera nazo ku nyumba, nakhalira pansi ndi amayi, ndalama zikadagwira ntchito yake moyenera komanso molongosoka. Koma abambo atapeza ndalama adayiwala kuti muwiri muli mphamvu, adachita zinthu mwa iwo wokha. Pachifukwa chimenechi adachita zinthu zosayenera. Adafuna kukapeza moyo wotukuka, ili ni kunyumba kukadalibe moyo wamtendere. Pamene moyo wamtendere ndi umene umabala moyo wotukuka, koma moyo wa mavuto umayitanitsa moyo wamtendere. Muwiri muli mphamvu. Chabwino, titaona kuti banja likapeza ndalama mpofunika kukhalirana pasi nkugawana nzeru. Taonanso kuti kodi ndalama zigwire ntchito yanji. Taona kuti ziyenera kupita ku malo ogona, kuti tipeze malo ogona abwino. Tiyenera kupeza mavalidwe oyenera. Tiyenera kukhala nchakudya chokwanira ngati tili mbali yovutikitsitsa. Ndalama zigwire ntchito motero. Koma funso nkumati, kodi ndalama zimenezi tikukambira nkhanizi zichokere kuti? Tizipeza bwanji ndalama zimenezi? Atachimwa Adamu munda wa Edeni, pamene Yehova anakwiya, mu mkwiyo wa Yehova mudalankhula mawu amene amapezeka pa Genesis mutu 3 mu vesi yake ya 19. Pa Genesis 3 vesi yake ya 19 akuti, mthukuta la nkhope yako udzadya chakudya, kufikira kuti udzabwerera ku nthaka, chifukwa kuti mmenemo unatengedwa, chifukwa kuti ndiwe fumbi, ndi kufumbiko udzabwerera. Mulungu wanena kuti udzadya thukuta lako. Mawu onena kuti udzadya thukuta lako adatuluka mu mkwiyo wa Yehova. Koma itabwera nthawi ya Chikhristu ino, tikamawerenga buku la 2 Atesalonika chapter 3, mu buku limeneli atanthauzira mawu akudya thukuta lathu. 2 Atesalonika chapter 3 mu vesi yake ya 12. Koma oterewa tiwalamulira ndi kuwadandaulira mwa Ambuye Yesu Khristu kuti agwire ntchito pokhala chete nadye chakudya cha iwo okha. Mawu onena kuti udzadya thukuta lako akutanthauza kuti udzagwira ntchito kuti uzipeza zimene zimakusowa. Choncho ndalama zimene tikukambira nkhani zokhudzana ndi m'banja, mapezedwe athu, wofunika ife tichitepo kanthu kapena kuti tigwire ntchito kuti tipeze zosowa zathu. Tikamati kugwira ntchito ndi mawu okundikika, sautanthauza ukagwira ntchito ku boma, sakungoyima kukagwira ntchito ku kampani, Koma angofuna kutanthauza kuti tiyenera tichitepo kanthu kena kuti mkuchita kanthuko kapangitsa kuti ife tipeze chimene timafuna. Mwachitsanzo, tikhoza kupita ku bizinesi, tikhoza kulima mbewu zathu, komanso tikhoza kugwira ntchito m'boma kapena ku kampani. Koma Mulungu afuna kuti ife tigwire ntchito kuti tizipeza zimene zimatisowa, wosangodalira kuti ha mtukula pakhomo. Ukhoza udzalandira mtukula pakhomo ndi chisomo chabe. Ife ngati banja sitingalimbikitsane zopeza chuma chathu pomakatchova njuga, ayi. Sitingalimbikitsane nkhani yokhudzana nkukaba, ayi. Mulungu ati tizigwira ntchito ndi manja athu kuti tidye chimene ifeyo chimatisowa. Umutu ndimene Mulungu amafunira kuti ife tichitire zinthu zathu pa nkhani yokhudza banja. Koma ndikhulupirira kuti mabanja ambiri sitimachita motero. Tagawanikana pa banja, wakazi amachita zina, wamuna amachita zina. Amayi tsiku lina lake okaodetsa mbatata, abambo ofunsa kuti mwakaodetsa, ndi amayi aziti mmati chikukhudzani ncha inuyo mkakaodetsa ndozi chamakufunsani nda banja limenelo. Ife ngati banja sitimayenera kuchita motero. Taphunzira chani mu phunziro lathu? Timaphunzira zokhudza banja ndi ndalama, mmene banja lingachite zinthu zake pakapezedwe kachuma. Tithokoze kuti munali pamenepo kuphunzira nawo mawu a Mulungu. Tsiku la lero munali ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu. Ndimakhala ku Mitundu, ku Lilongwe, mudzi mwa Sanduliza. Mulungu adalitse tonse. Amen.